Sian bagas jolona na gabe marhitehite naposona. Alani i na sirohanta di on, kemarin tu mauliate tu Tuhanta na martua. Alai andorang so manat hita, parjolo ma jo tajalo tu Tuhanta. Alani i hamu ampunan nami, mauliate ma di hamu ampunan nami. On ma hami keluarga Siregar na so ro di on. Sebelum manat hami di hamu ampunan nami. Alualuhon ma Tuhanta na martua Debata i, sitompa lae dohot nasa isina, alualuhon ma. Nunga dibaen be gondang. Las dulu, las dulu, gondang sumber-sumber. Otik so sasada do pasahat hami tu hamu hulahula nami, las ma rohamu manjalo. Songon nidokkon ni hata ni situatua, di pitu ma sihompa, golang-golang ma rohana. Otik so sasada do pasahat hami tu hamu, ndada somba nami tu hamu. Sai Tuhanta ma na pasahat pasu-pasuna. Boti ma. Emma tutu, amangboru. Jarak hamu, boruta i. Nunga ro hamu tu nami, parboru nami, mamboan songon somba ni ompunta, ima juhut na marsaor. Jala ni roha nami tutu mandokkon hamuna tu ingananmuna on, amangboru. Ro do hami mamboan dengke tio, dengke simudurudur, dengke sahat. I ma na umpeuluhon tutu ianakhonmuna na gabe inanami, borunami na gabe parumaenmuna. Jala i do di ari sadari on, ari na uli, ari na denggan on, sai na uduthon anak ma i, uduthon boru. I ma di anakmuna na gabe inanami dohot borunami na gabe parumaennami. Asa dohonon ma tutu songon nidokkon ni situatua: Hata sititi ma inna sigompa, golang-golang pamanahonna. Molo tung pe songon on, amangboru, dengke tio, dengke sahat, dengke saur, sahat ma parsaulian, sahat ma dengke. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma, amangboru, boti ma. Jalan hamu. Jalan, jalan. Borunami dohot helanami, dison ro do hami inang mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Sai sahat ma saluhutna tutu tupakon ni Amanta Debata di keluargamuna na baru, di borunami dohot helanami. Asa na uduthon anak ma on, na uduthon boru tu joloan ni ari on, dung mamungka parumatanggaon na baru hamu di hamuna helanami dohot borunami. Asa tio ma antong saluhutna ari sidalananmuna sadari on sahat tu ujung ni ari. Asa dohonon nami ma songon ni situatua: Asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pamanahonna. Molo tung pe songon on na tapatupa hami, sai Amanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Boti ma. Asa boi hita martangiang. Ya. Na di jolo ma jo, dung songon i ulang ma hita peringatan. Sai baen ma di hamu angka boru nami dohot angka sian jolona, mangalari hamu hian ma di ingananmuna. Mangalari ma sipanganon ma hita. Kembali ma jolo ke tempat. Otik so sadia na boi hupasahat, sai Tuhanta ma na manggohi. Songon i ma sian hami. Horas. Ya. Jadi, dison sambil marsitangiang, lumobi di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Asa pasahaton nami ma pinggan partobanan tu hamuna. Di hamu parhobas nami, sipanganon hulahula i, baik. Oke, baik, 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 baik. Jadi, atu parorot, atu parorot, baik, sipanganon. Otik sadia nami silas ni roha panggabean parhorasan amang. Langsung pada masa saja. Alani parmusik nami. Naeng jalaon nai ma suhut ala marlas ni roha hami di partingki on. Pahae do mula ditumba, pahae do mula disengko. Sengko. Bang. Inilah hari yang dijadikan Tuhan. Bersorak-sorak dan bersukacitalah kita dalam. Ya Tuhan, berilah kiranya keselamatan. Ya Tuhan, berilah kiranya kemujuran. Ari on do na jinadihon ni Debata Jahowa. Marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Ia do Jahowa sai manumpak ma ho. Ia do Jahowa sai ho ma mambahen manjadi. Las ma roham bere hasian, amang Siregar dohot di ho boru. Jangkon ma pangomoan i, tangiangkon asa gabe sihuthon Kristus nasida. Songon i ma untuk Pak Jesse, Lydia. Secara khusus untuk Lydia yang kami cintai, ini gereja HKI semua, bukan hanya yang di Tiban. Saya yang mewakili seluruh umat Kristen Indonesia. Secara khusus saya datang dari Pematang Siantar. Berbahagialah Ibu. Jadilah ibu rumah tangga yang baik. Yang kedua, jadilah ibu teladan di tengah-tengah keluarga besar Siregar mulai hari ini dan selama-lamanya. Amin. Tuhanlah yang memberkati. Pinadihon hujur tu topi ni tapian tu siamun na tangkang, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jadi sikambanua parjolo ni Simbolon, Debata do silehon tua. Horas ma hamu dipasupasu, maranak, marboru, na olo. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amin. mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Ai pasahat Tuhan songon na tua-tua ma, balintang ma panggabe, Tuhan tangkos sadongan. Arimuna ma tutu gabe, asal ma hamu marsiparolo. Pitu ari do tutu goar-goar ni saluhut, 12 do goar-goar ni bulan. Boru tu dia pe, boru na sipagesek do boru paguna. Jadi tusi ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Sasa dulu masa, biasa tinggal bulan. Sai sahat ma tu parumaen, sahat ma tu parumaen, dipasu-pasu Tuhan. Jadi dison adong do sian Tuhanta, dipasahat hami ma pasingkophon katua i. Jadi songon haroro nami sian STM, torus satia pe hami lae, las ma rohamuna. Songon i ma, songon sesuai adat santa, songon sepakat. Songon na didok ni natuatua ma do. Jadi di main nasi kompa, bola-bola, paparau. Songon i pe na tarpatupa ni STM ta, au main ni purna ida. Sai godang ma pinasuna. Boti ma. Pasahat hami ma tu amang nami, gadis sebelah i. Bola. Kalau mau bergabung, mendaftar ulang kembali. Jadi kamu bukan lagi ikut bapak. Jadi ikut seperti ini, kamu sudah orang tua, mendaftarlah ke STM orangnya. Doa kami, semoga keluarga anak kami, Pak Jesse, semoga berbahagia, ya. Tuhan memberkati. Amin. Amang pada kami. Ala apal do suhut nami on. Baen damang do akhir-akhir ni Prabu Cinta. Naeng ro ma hami pacaran. Prabu Cinta. Prabu Cinta. Jadi terpasehat tingki, terpasehat tingki. Kedua, kita sender dia. Sian Tuhanta hita na tapartubu, hita do na mambahen i, jala hita do. Susa dia hita na boi tarpasahat hami, tunas ma rohana manjangkon, jala las ma rohana manjalo. Walaupun seberapa pun yang disampaikan oleh Tuhan, itu adalah anggaran dari Patogar, Tuan Patogar Kota Batam. Bukan dari kita saja. Cuman anggaran kita itu sebagai sektor itulah yang menyampaikan. Tapi itu bagi kepada Tuan Patogar Kota Batam. Jadi di sini, Patogar Kota Batam turut berduka cita dalam berduka cita, turut berduka cita pada hari ini dalam acara pernikahan. Semoga ke depan lebih keluarga bahagia. Itu aja yang bisa saya sampaikan dari Tuan Patogar. Semoga waktunya. Jadi, mohon perhatian kepada pemilik kendaraan BP 1826 QZ, mohon bergeser. Jokan, jokan. Iya. Masukan? Iya, sebanyak-banyaknya ambil untuk suami. Sudah? Sudah? Itu apa? Apa? Nah, masukan. Iya. Dua-dua tangannya. Boleh. Iya. Masukan. Iya, iya, iya. Ini untuk pergunakan ya, saya. Tapi namanya jangan lupa, jangan lupa namanya, ya. Ya, lupa. Ya, sorry, Pak. Yang pernah berguru, silakan ke depan. Ada siapa, Pak? Siapa, Pak? On ma raja nami, disi na panggogo i, songon so manogot nami tu hamu, hulahula nami. Las ma roha ni raja i, manjalo sabutima. Ya, kasih. Jalo, jalo. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tu hamuna hulahula nami si Panjaitan, tulang nami Hutabarat, tulang rorobot nami Siburian, bona tulang nami Dongoran dohot Pasaribu, suang songon i pe hulahula nami Dongoran Buang Manalu Sinaga. Raja nami, raja bolon, nunga tong hujalo hami na marsuhat di ampang, i ma dipasahat raja ni pamoruon nami. Songon naung pinabotohon ni raja ni pamoruon nami nangkiningan, na marpariban do ianggo bere dohot boru nami on. Jadi, na marsuhat di ampang ma goar ni ulaonta di partingkian on, i ma nunga digohi nasida be suhi ni ampang, suhi ni ampang i. Songon i ma boanon nami tu hamuna raja nami. Suhi ampang na gok di siaran i, asa dohonon ma hita tutu mandokkon. Asa mata ni ari ma di ginjang, mata mual ma di toruan. Tu dia pe halak laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma dapotan pansarian. Songon i pe tu hamuna hela nami naung, bere nami naung, hela nami dohot boru nami, asa dohonon ma hita tutu mandokkon, asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe antong tung torop. Jadi, amangboru, nunga tutu dipasahat hamu be ampang na gok i. Jadi nuaeng pe panggurguri nai ma pasahat hamu. Jadi, raja nami, Jadi mauliate ma, nunga gurgur be tutu panggabean parhorasan tumpahan ni Ompunta Debata di partingkian on. Jadi asa sahat ma hita muse, amangboru, las ma hita uduti ate. Las ma hita uduti. Na uli, na uli. Jadi sesuai naung hita hatai di tingki hita na manghatai padua hata, molo suhi ampang na opat i, tongtong do pasahatonmuna. Na uli, na uli. Di siaran i pasahat hamu ma, pamarai ma Ompu Obama Tambunan boru Dongoran. Sura-sura na gok nama, ndang pernah dia ibadah. Dia pernah sida. Sura-sura na gok do. Ya. Itu di Barahu tong, amang, Barahu, amang. Habis itu bisa. Tusi manggokhon Bapak Glory, Bapak Glory Tambunan. Iya, iya. Kalau dah. Tu parorot Ompu Jesa Manurung, gitu. Lucu, lucu. Masa dia pada sida. Dia. Tu tulang Panjaitan. Raja nami, molo tung pe on Suhi ampang na opat dope on, hamu do na manjalo ni hamuna, ate, hulahula i. Pas hamu ma tulang Panjaitan.